Өлөөн улууһугар бөһүөлэктэри тупсарыыга, көҕөрдүүгэ улахан болҕомто ууруллар. Сыллата дьон-сэргэ олорор сирдэрин хомуйууга күргүөмүнэн субуотунньукка тахсаллар. 70 сылларга оччотооҕу оройуон салалтата дьону көҕүлээн, субуотунньуктары тэрийэн, мас олордон, Өлөөн кыраһыабай тупсаҕай оҥоһуулаах сайын күөххэ сууламмыт бөһүөлэк. Ол сыллартан саҕаламмыт үтүө үгэс көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, хас сылын аайы тэрилтэлэр бөһүөлэги ырааһырдыыга көхтөөхтүк тахсаллар. Бөһүөлэкпит ыраас буоларыгар баҕарабыт. Хайын оҕолорбут манна кыралыын улаханныын, эбээлэр, эһээлэр бары түһэннэр бу биэрэкпитигэр сынньаналлар. Ону бу үчүгэй баайтык оҕолор сынньанар сирдэрэ, дьоммут сынньанар сирдэрэ үчүгэй көстүүлээх, ыраас буоллун диэммит бу маннык тахсаммыт үлэлии сылдьабыт. Бөһүөлэк уулуссаларын ыраастааһын кэнниттэн тэрилтэлэр аны күөх зоналарга тахсыахтара. Уонна бу чистый берег диэн субботникка бу местная администрацияны кытары, ГИМСтары кытары, МЧСтары кытары тахса диэбит. Сайын биһи Өлөөн оройуонун олохтоохторо көхтөөхтүк эрэллэр субботникка. Бары нэһилиэнньэ уонна олохтоохтор бары тахсаллар субботникка. Үчүгэйдик бара турар субботник. Кэнчээри оҕо саадын иитээччилэр, үлэһиттэрэ бары биир курдук субботниктуубут. Хас четверг аайы. Вера Ларионова, Саха телевидениета.